Amasapen in ka inchen dan ga kisei tale. Kei hi insung hahsa genthei tah insunga kona kahi in, sum le pai hahsat jeh in lekha sim jong kana ngatan, ka naote joh lekha kasimsah uvin, kei le kanu le kapa toh kakitho uvin, toh thei thei katong uvin, insung hahsatna ho bulhitna ding chule naote school kaina, tuition fee ho ahilouleh sum le pai apoimo ho bulhitna dingin toh thei thei katong uvin ahi. Hiche kathilto hi kum sot tah jou chu ahitan. Hiche petna chun kei hi che insahna mun khat a hi natong a jao kahi in, kanatohna mun chu kakhouva kona kilometer 10 langa kigamlha ahi in, akikah a chun kho khat le ni jong aum nan, ahivangin akikah thei lheh in ahi. Lampam ho a chun thing le go tamtah um ahi jeh a chun, jan le athim dehset in, chule jan thim noiya ichanga lam jotna dingin tijat aum lheh in ahi. Hitichun kei jong niseh a natong a kache jin, cycle a kache jin, itiham khat na cycle aboi phat na hile kenga kache ni jong aum jin ahi. Kanatoh nau jong ahung sot lheh tan ahile akichai lang jong ahung hitan. Hiche ni a chun kidang tah in jingkah kahung tho a kona hi kalung among thei pon, natong a che ding jong chu kache nom pon. Ipi kalungmon mopi ham jong kahe deh pon, ahivangin katahsa kalunggel hi anom thei pon ahi. Kanu jong atahsa nom asah lou, adammo jeh a chun lupna a akijam in, natong a kache kona jong chu kanun ma hung kilen eitin ahi. Kei jong niseh a natong a kache ngai bangin, kanatohna van ho kakivan in, natong a che dingin kakigodoh tan ahile, ka cycle keng ana nem tan. Chuphat in che lou thei ahilou jeh a chun, kenga natong a che dingin kahung potdoh in ahile, gate kaphah ahi, song khat na hi kakeng kakipal khah tan. Thil umdan ho chu kagel in ahile, kalung anom thei tapon. Ahivangin, che lou thei la ahilou jeh a chun, kei jong kenga kanatohna mun lang kahin jon tan ahi. Sot thim tah kache jou ahi, Shaktiman khat hung lhai jin, ken jong kakham in achena diu kadong in ahile, kanatohna lang jona lhai ding ahi phat in, kei jong kanatohna mun chan chu hiche Shaktiman a chu kajao tan ahi. Kanatoh u hi achaini ahi tah jeh a chun, toh ding behseh jong aum tapon. Kanatoh nau thil ho chu kasutup uvin, chule mistri pa chun, tuni hi achaini toh lhon in sum jong ikihop diu, chule thikadar pa hin nehkhom bol ding jong atin, hijeh a chu sum kihop chai jongle koima ane louva inlang iche lou diu ahi, an inehkhom cheh diu, thakhat na ikikhen diu ahi, atin ahi. Ken jong kagel in ahile, cycle kahin kipoh lou toh, ajo khat le kikho jing khante kati jeh a chun, mistri pa koma, tunia hi ken cycle jong kahin kipoh pon, kenga natong a hung kahi in, bu kinepa le ajo khat le kikho jing khante, kakho jong gamlha ahi toh, khojin nunga inlang jot ding chu anom thei poi katin ahile, mistri pa chun, akhoh poi, ibon uva hi inehkhom cheh diu, thakhat na ikikhen diu ahi, nagei a jongle ken hin thah nange ati phat in, kei jong lungmonga kaum tan ahi. Hitichun, keiho natong ho sese chun, bol thei thei kabol uvin, nilhah le neh ding bu le me ho jong kakihon uvin ahile, nilhah khojin kon lang jong ahung hitan. Nilhah ahung hi a, kho ahung jin deu deu le, kalunggel a chun, mistri pa hin hin thah nange ati vangin, eihin thah lou hen lang hile, khojin nunga kenga inlang gah jot ding chu kagel le, katha ase lheh in ahi. Bu le me jong ahung min tan ahile, mistri pa le thikadar pa chu mun khat na hi atou lhon in, ju adon lhon in, kaloi dang ho se chu mun khat na hi atou kit uvin, amaho lah a chu kei jong katou in, ahivangin ju kadon lou jeh a chun, sa ho chu kanen, amaho toh hitichun thanom tah a kihoulim pum a katou uvin, kalunggel a, mistri pa chun eihin thah nante kati jeh a chu kei jong lungmong tah a kaum in ahi. Chomkhat hitia katou jou uva hi kho jong ajing lheh tan. Kaloi ho jong ju adon chai phat uvin bu neh ding ati tauvin, bu kane tauvin ahile, mistri pa chu ahung tapon. Kaloi ho khat in aga kouvin ahile, mistri pa chun, nanghon ana kineh uvin, keini kakichai lhon naipoi ati jeh a chun, keihon jong bu kaneh san uvin. Kaneh chai uva hi ken jong mistri pa hung pot ding chu polang a kangah in ahile, chomkhat set kangah jou a jong hi ahung pot lou phat in, ken jong akou dinga kalut gon ahile, thikadar pa jinu ahung potdoh kitoh in, ken jong mistri pa chu hoiya um ham, bu aneh tam, eihin thah ding ahin, agei lheh tai katin ahile, thikadar pa jinu chun, mistri pa chu khamval behseh a atouna muna kijam den ahitai, ipi hile, hin kaitho ing katin, hin soldoh gonge atin agalut in, chomkhat jouva ahung potdoh kit in, mistri pa chu tou jong atou thei tapon, hin thah thei dinga katahsan tapoi ati tan ahi. Kei jong kalunghang lheh jeng tan, thikadar pa jinu kom a chun, ahiti khah ding kakichat pen ahin, ka in jotna ding gamlha ahi toh, khojin nunga hi ipi kati ding ham katin ahile, Thikadar pa jinu chun, ahilouva ahile, tujan chu keiho in a hiche mun a hi geh in lang, jingkah le nom a kile tan atin. Ahivangin kalunghan val behseh jeh, kathangtom val behseh jeh a chun, jan hijongle pasal in lang kajot ding ahi. Kajot lou ding, kaum den ding jong chu kanu tahsa nom lou ahi jeh a chun, alunggim khah ding kanop lou jeh a chu, jan hijongle in lang chu kenga kahin jon tan ahi. Kachena ding lampi chu phone torch light kakikhoh in, lampam ho a thing le go tamtah um ahi toh, jan a jucha vacha ganhing jat chom chom ham gin ho akija a chun, kichat aum tho in, ahivangin in akilhun pou le ti kagel jeh a chun, gangtah a in lang chu kahin jon tan. Phone torch light na kachena ding lampi ho kakikhoh vangin, kom lah sah le lhang ho chu athim lheh jeng in. Hiti chun, sot thim tah kache jou ahi, lampi mun khat na hi, kanung langa kona mi khat in, numei o a kamin a eihin kikou tobang khat chu kaja tan. Kei jong kakinlap jeng in, kakinung hei in, lampi sah le lhang ho chu kakho le len ahivangin koima kamu deh pon ahile, kalunggel a chun, kakichat jeh, katijat jeh a, lunggel jat chom chom kanei hinte katin, kache ngai banga in lang jon a kahung kit in ahile, chomkhat jouvin, kanung langa kona ajo a kajah tobanga chu, numei o a hi kamin a eihin kikou kit tan ahile, hiche vang hi thil dih thei ahi tapoi ti chu kahe tan. Chuphat in, iti jongle in akilhun pou le katin, kathanei sun in in lang jon a kahung lhai tan ahile, kahungna lamlen a kona kakho gajot lutna ding lampi toh, khodang toh ahile, lampi hi thum a kikhen ahi in. Hiche kakho kom uva, lampi thum a kikahna kahin phah chun, kavet le hiche ni a chun, kali ana hi tan ahile, chena ding pen kahe tapon. Kalung adong lheh in, iti dan a nidang a lampi thum kathum bou ham kati le, tuni chu lampi li ana um in ipi ti ahi dem katin, kagel in ahile, hitia kakigel gel kah a chun, lampi khat chu gari light na kikho banga kho ahung vah in, hiche a chun nungah melhoi tah khat hi ahung in, gal a kona chu akhut na eihin kouvin ahile, hiche a chun ipi kagel a, ipi lunggel kanei ham jong kahepon, katahsa chu acham lou a, numeinu umna lang jon tobanga khu katahsa hin numeinu umna lang chu anai cheh cheh in, khatvei le kalunggel chu ahung pil lhut, akhang tobanga khu ahung um ji in, ahivangin kalunggel chu kho helou tobanga khu kakoma hi ipi um a, hoilang kajot ham ti jong lunggel nei theilou a khu numeinu umna lang chu kanai cheh cheh jing tan ahi. Hiti chun numeinu nung chu kajui jui jing tan ahile, lampi mun khat khat na hi kalunggel chu ahung pil jap jap, kho he jap jap tobanga khu aum ji in, ahivangin asuhsah kahet theilou jeh a chun numeinu nung kajui tabep ma chu kajui jing in ahile, chomkhat jou ahin mun khat na eidinpi in, ken jong kakom lah chu kave len ahile, waterfall kom khat na hi kana ding lhon in, ahivangin hiche waterfall chu, waterfall tui dang khu chunglanga kona hi noilanga longsuh ahi in, hiche waterfall chu noilanga kona hi chunglanga along tou tobanga khu kamun ahi. Chuin hiche numeinu chun waterfall umna lang chu akoh in, langa khu iche a ahile kakho jotna lampi aum in, kakho ilhun ding ahitan, kei hi haosapa chanu kahi in, ikichen lhon ding gam haosa napoh ding ahi, atin, kakhut atuh in eikaijin, hiche jou a kona chu ken kho kahe tapon ahi. Kahung khah le ka insung uva kana um tan. Kanun eina koijin, kamin a eikou in ana kap in, kho kahin hetna kahin khah a hi tha jong kanei pon, ham jong kaham ngah pon ahile, kathahatna ding neh thei thei jat chom chom einehsah uvin, hiche a chun kanun, ipi nati a, ipi natoh kha ham, atin, ken jong thil umdan ho chu kaseipeh in ahile, kanu chun, ni thum langse hi kahol uvin, sun a jan a kichol ti umlou a, lunggim tah le mitlhi long puma kahol uvin, athi jong kahisah u ahitan. Ahivangin, Pathen in nathi ding adeilou jeh a, gamlah mun khat na kho helou a ana kijam a ana um a kamu ahi, atin ahi. Hichan ahin thusim akichai tai.